Busnes fi di Felinheli Garage. Da ni'n trin ceir a fania i pobl lleol ac outskirts o Felinheli fyd. Dwi'n defnyddio prentisiaid yn y busnes achos dwi'n gweld o'n bwysig i roi cyfle i hogia ifanc ac i ni gyd symud ymlaen. Dwi'n gallu mewn prentisiaid flwyddyn eitha cian, rili. Da ni wedi ffeindio eitha o hogyn da ac mae'n help i fi, mae wedi bod yn help mawr i fi 3 mlynedd dwytha yma efo gwaith i fi gael symud ymlaen. Ti eisiau rhoi lot o amser, ni'n hynna'n fi a Cyr sy'n gweithio, mae'n rhoi lot o amser i fewn i treinio, ond mae wedi bod werth o fy cian. Manteision fysa bod fi'n cael mwy o amser i delio efo cwsmeriad a fedra i roed prentys a cian ar joban tra dwi'n gorfod yn ffwrdd oddi ar gwaith. Ia, mae hynna'n help mawr i fi. I busnesau eraill, swn i'n cynghori nhw i cymeryd y prentys. Definite. Mae dyn ni lles i busnes fi chi, cymeryd yn eitha cian ar. Mae'r cymorth wedi bod yn wych. Dwi wedi cael lot o cymorth gen Emma a Malcolm, a os mae rhywbeth da ni isio, y fi neu cian, mae'n codi ffôn, mae bob dim wedi bod yn gret.